Mawu abwino lero pa 11 May 2026, lero tsiku Lolemba, ena amati Monday. Tabweranso ine wanuwanu zikokuzidwa Andrew Chaima amene ndili kuno South Africa, koma mnyamata ochokera boma la Mulanje, tiye Mabuka, chakumathambi uko kwa Sona, ena amati kuMilonde, ndiye kwathu. Amalawi anzanga, nditakhala pansi nkuunikira dziko la Malawi, dziko lathu ndi dziko lolemera kwambiri, koma chimene ndinachiona, adindo ndikati adindo, adindo onse amene ali amabungwe, amene ali adindo amboma ka muzipembedzo zosiyanasiyana, timachuluka dyera. Kukakhala kwathu kumwecho timati litima, ena amati liuma. Amayi ndi abambo, ndifuna ndilunjike pa nkhani kwambiri zokhuza NEEF, nkhani za ngongole. Boma lapita lija kunatuluka list ya anthu ya maina amene anatenga ndi mamiliyoni a Malawi. Leronso kwabweranso boma ili la DPP, programu ya NEEF, kuti nawonso anthu apeze nawo mwayi wa ngongole. Pempho langa kuboma, ndikanakonda kuti pakhale dongosolo kauniuni olongosoka kuti ngongole zimenezi zifikire ndithu kwa amphawi eni ake. Pamene akuti kutenganso ngongole zimenezi, tisayiwalenso amphawi kuti nawo apeze mwayi umene wa ngongole. Komanso tipemphe adindo kuti no, amene anabwereka ndalama aja za Malawi, amene aja abweze, chifukwa nditakhala phe ngati munthu mmodzi amatenga 500 million, 300 million, kuti mmene tili Amalawi ifeyo, aliyense ndikumupasa mwina 2 million, 2 million olo 1 million million olo 500,000, wina aliyense alisapange business yake, inu mukudziwa zoti Malawi tingakhale chonchi? Koma atsogoleri timati amene ndife anthu opa Mulungu, anthu opemphera, achikondi, ayi, sife anthu opa Mulungu, koma ndife asatana. Chifukwa tikhala anthu opa Mulungu, singamatenge 500 million munthu mmodzi, kodi nanga ali apo? Ndiye tipemphe akuluakulu a DPP, boma la DPP, ngongole zija anthu abweze ndi choki choti no, pamene anthu akutenga ngongole zatsopanozi, zomwe azibweza anthu aja zikwanire kwa Mmalawi wina aliyense. Ndipo ndizotheka, ndizotheka, mayi ndi abambo, titaonetsa chikondi pakati pathu, titaonetsa umodzi pakati pathu, ndipo ndizotheka titachepetsa mtima, moyo waluma, uzikonda, moyo wa nsanje kuti ine ine. Ngongole imene tikukwana Mmalawi wina aliyense, ndipo matha amene zaka zathu 2, 4, Malawi tazakhala otukuka. Koma zingotengera kuti no, dongosolo la ngongole likuyenda motani. Komanso anthu atenge ngongole za NEEF imene tipe boma la DPP, anthu pakhale kauniuni kuti anthu azibweza ngongole, pasakhala zosekerera yayi, koma anthu azibweza ngongole kuti akabweza ngongole, enawonso apeze mpata, apeze mwayi otenga nawo ngongole. Dziko lathu ndilochita bwino, kuchingofunika umodzi. Tisiye mtima wozikonda, tisiye mtima waluma. Amene wabwereka ngongole ya boma abweze, kuti ali apo nawonso apeze nawo mwayi wa ngongole. Mawu abwino, mwakuma nonse.